Спортсменсем ыйтнипе, хӑй тӑрӑшнипе уҫнӑ маунтинбайк центрӗнче Сергей Сильвестрович Шелтуков паян чи ҫывӑх ҫыннисене пуҫтарчӗ. Юлашки хут. Физкультурӑпа спорт министрӗн чӗри тапма пӑрахнине кура мар ӑна сума суса килнисем чылайӑн. Ҫума-ҫумӑн тӑрса вӑй хунӑ юлташсем, унра тӗрев шыранӑ спортсменсем, вӑл шутра тӗнче шайӗнче те ят-сум илнисем, паян пурте пӗр картара. Вӑл хӑй те ҫапла пулнӑ, пуринпе те пӗр пек, тарават та лӑпкӑ. Пирӗн нумай ыйтусем пулнӑ пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтра. Вӑл пӗрмаях хӑйӗн патӗнче йышӑннӑ, эпир пӗрмаях ҫак советра ӗҫлекен пирӗн 13 ҫын пуринпе те вӑл тӗл пулма вӑхӑт тупнӑ. Час-часах тӗл пулнӑ, пире ӑмӑртусене вӑл пӗрмаях ӑсатса янӑ, кӗтсе илнӗ. И вӑхӑт тупнӑ ветерансем валли те. Чунӗпе уҫӑ пулнӑран-ши, яланах ӗҫре ҫуннӑран-ши, йывӑр атлетикӑра туптанӑ ҫирӗплӗхне шаннӑран-ши, 47 ҫултах тискер амак ӑна сыхланнине никам та асӑрхаса юлайман. Питӗ хӑвӑрт чирлесе ӳкрӗ. Эпир ҫак вырӑна ҫӳренӗ правительство членӗсемпе футбол выляма, хоккей выляма. Вот июнь вӑхӑтӗнче вӑл пирӗнпе пӗрле спортпа туслӑ пулнӑ майӑн кашни мероприятине тухса ҫӳретчӗ. Чӑнахах та мӗн пулчӗ? Чирлесе ӳкрӗ. Медицина работниксем пӗтӗм вӑйне хучӗҫ сывлӑхне упраса ҫӑлса хӑварас тесе. Анчах эпир ӑна ҫухатрӑмӑр. Хӑй вара вӑл йывӑрлӑх серепинчен нумай ҫынна туртса кӑларнӑ. Ҫитӗнӳсене сывлӑхпа тӳлесе илекен спортсменсемпе тренерсене те тӑванла, юлташла упрама пӗлнӗ. Ун пек ҫынсем, Сергей Сивлес пеккисем, вӗсем пирӗн пурнӑҫра пулӑшаҫ тӳсме темле йывӑрлӑхсене, вот, пулӑшаҫ ӗҫре вӑйлӑ, вот, хавхалантараҫ. Вот ҫавсене калама пултарап. Вот йывӑр калама ман, потому что мӗнле сире калас. Карӗ тепӗр ҫырмине сире лайӑх ҫын. Вот ҫын кӑшӗ никама та лайӑх начарри туман. Вот ҫав самый мӗн. Кама ыйтмастӑн, пурте калаҫ. Сире сӑпайлӑ ҫын пулнӑ. Ҫынсем кайсан та ӗҫӗсем юлаҫҫӗ, вӗсем вара манма памаҫҫӗ. Пурнӑҫра мӗн хаклине. Ҫӗршыв экономикине ҫӗнӗлле аталантарма аслӑ кӑна мар, анлӑ пӗлӳллӗ специалистсем кирлӗ. Мускаври политехника институчӗ ҫакна тӗпе хурса ӗҫлет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аслӑ шкул ректорӗпе Владимир Миклушевскипе тӗл пулса шӑпах ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ене ӗҫпе килнӗ хӑна института нумай пулмасть кӑна ертсе пыма пуҫланӑ. Халӗ вара тӗрлӗ тӑрӑхри филиалсен ӗҫӗ-хӗлӗпе вырӑна ҫитсе паллашма шутланӑ. Ҫав шутра Шупашкартипе те. Владимир Миклушевский каланӑ тӑрӑх, регион ертӳҫисем ҫамрӑксене аслӑ пӗлӳ панин пӗлтерӗшне ӑнлансан, ҫак ӗҫре пулӑшса пырсан пӗрлехи ҫитӗнӳсем пулаҫҫех. Михаил Игнатьев та политехника институчӗн пирӗн республикӑри филиалӗнчен вӗренсе тухакансем хӑвӑртах тивӗҫлӗ ӗҫ тупма пултарнине палӑртрӗ. Пӗрлехи тӗллевсенчен пӗри – аслӑ ҫулхи ҫынсене ҫӗнӗ професси илме пулӑшасси. Ку вӑл ҫӗршывра пенсие тухас ӳсӗме ӳстерме шутланипе те ҫыхӑннӑ. Институт ҫак енӗпе ятарлӑ программа хута яма палӑртать. Шупашкар ҫыннисене сывлӑшра усал шӑршӑ тӑни тахҫантанпах тарӑхтарать. Хула ҫывӑхӗнчи чӑх-чӗп фабрики енчен ҫил вӗрнӗ чух вӑл пушшех те вӑйланать. Халӗ кайӑк-кӗшӗк каяшне тирпейлекен завод тума йышӑннӑ. Малашне тислӗке уй-хире илсе тухма пӑрахӗҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, агрохолдинг сапалакан каяш чӑнах та тавралӑха хӑрушлӑх кӳрет. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра вӑл юханшывсемпе пӗвесене юхса тухма пултарать. Каяша тирпейлекен завод проектне правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура та сӳтсе яврӗҫ. Агрохолдингра проекта пурнӑҫа кӗртмелли ҫул-йӗр карттине те хатӗрленӗ ӗнтӗ. ӗнтӗ. Халӗ укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каланӑ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне агрохолдинг хатӗрленӗ проектсен инвестици калӑпӑшӗ 9 миллиард тенкӗпе танлашать. Вӗсенчен 2 миллиарчӗ – патшалӑх пулӑшӑвӗ. Чӑваш Енре туса илекен кайӑк-кӗшӗк какайӗн 70 процентне шӑпах Юрма предприяти кӑларать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑх-чӗп тислӗкне тирпейлекен завод тӑвассине вӑраха тӑсмалла мар терӗ. Завода хута ямашкӑн республикӑри промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗ пулӑшма пултарӗ. Республика ертӳлӗхӗ ҫул-йӗр карттине тӗрӗс-тӗкел хатӗрлесе ҫитерсе проектпа ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев. Пуху та мар, суйлав та мар. Анчах вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа Шупашкарти 37-мӗш шкул картишӗнче кӑнтӑр вӑхӑчӗ ҫитсен ура пусма вырӑн ҫук. Аслӑ ӳсӗмри 150 ҫын тӑван тӗпренчӗкӗсем шкултан тухасса чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Ачасем тата та ытларах. Родители встречают нас там, до свидания. До свидания, ребята. Ҫакӑн пек йӗркепе ӑсатаҫ ачасене кашни кун. Террортан хӑтарма тивӗҫ йӗркесене пӑхӑнать халь кашни шкул. Пӗрремӗш класра вӗренекенсене ашшӗ-амӑшӗ е тӑван-пӗтенӗ кӗтсе илмесӗр шкул хапхинчен те кӑларса ямаҫҫӗ. Троллейбус ҫине ҫул урлӑ каҫмалла. Ҫавӑнпа та пире шанчӑклӑрах ачасене ишсе кӗтсе илме. Хамӑр ешемен чухне класс руководителе шӑнкӑравласа калатпӑр. Кукамӑшӗ е асламӑшӗ килет. Инкек куҫа курӑнса килменнине шута илсе шкулсенче хӑрушсӑрлӑха халӗ питӗ пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавна пула тӗрӗслевсем те хивререх. Паянхи куна ултӑ школа тӗрӗсленӗ. Паянхи кун виҫҫӗмӗш школа уже тӗрӗслетпӗр. Пӗтӗмпе 61 школа тӗрӗслемелле и 4 дополнительное образование пирӗн хулипе. Картишрен пуҫласа пӗлтерӗшлӗ хутсене усракан директор пӳлӗмӗ таран. Видеосӑнав хатӗрсен тимлӗхӗнче пулмалла. Уйрӑмах ҫутӑ, ӑшӑ тытӑмӗсем. Вӑрӑ-хурахӑн усал шухӑшне тӗвӗленме чӑрмантаракан майсен пысӑк ятсарне пӗлӳ ҫӑлкуҫӗсен ертӳҫисем урока лайӑх хатӗрленсе килнӗ шкул ачи пекех такӑнмасӑр, пӑхмасӑр каласа пама пӗлмелле. Ку ҫутӑсем ҫӗрле те ҫунаҫҫӗ. Сасартӑк электричествӑна сӳнтермелле пулсассӑн ку ҫутӑсем яланах ҫунса тӑрса ача-пӑчасене эвакуаци вӑхӑтӗнче ҫул кӑтартса тӑраҫҫӗ. Унтан сире тата кӑтартасшӑн эпӗ ҫак запасной выход тетпӗр ӗнтӗ ӑна, эвакуационная эвакуаци выхочӗ. Ӑна эпир кунта нихӑҫан та ҫӑра ҫакмастпӑр. Вӗсем шал енчен ҫакӑн пек крючокпа питӗрӗнеҫҫӗ. Пур вӑхӑтра та вӗсем ҫакӑн пек уҫӑлма пултараҫҫӗ. Кунта ачасем ахаль вӑхӑтра тухса ҫӳремеҫҫӗ. Вӗсем пӗлеҫҫӗ, ку вӑл эвакуаци тухмалли вырӑн. Инкек тени йӗп ҫӗрти витӗр те кӗрет. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх тенӗ чух вак-тӗвек те пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Ялтан тухмасӑрах хулари онкологсемпе канашлама май пур. Хальхинче республикӑри шыҫӑ чирӗсемпе кӗрешекен тухтӑрсем Сӗнтӗрвӑрри районне ҫитсе килчӗҫ. Кун пек тӗлпулусен пӗлтерӗшӗ пысӑк пулни каламасӑрах паллӑ. Чире малтанхи тапхӑрта тупса палӑртни ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пултарать. Ахальтен мар Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерстви кӑҫалхи ҫула шыҫӑ чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк тесе йышӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра пурнӑҫ улшӑнса пынӑ май халӑх ҫине ытларах пӑхма пуҫларӗҫ. Уйрӑмах халӑх сывлӑхӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн пата республикӑран аслӑ врачсем килеҫҫӗ. Пирӗн сывлӑхшӑн, сывлӑха лайӑхлатас тесе пире пӑхсах тӑраҫҫӗ, консультацисем те параҫҫӗ, тӗрлӗрен ҫӗнӗрен ҫӗнӗ эмелсем, меслетсем ҫинчен каласа паллаштараҫҫӗ. Онкодесант вырӑна ҫитсе канашлу пани питех те пӗлтерӗшлӗ пулнине тухтӑрсемпе тӗлпулӑва килнӗ кашни ҫын ҫирӗплетет. Онкологсемпе пӗрле районсене психологсем те тухса ҫӳреҫҫӗ. Халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса шыҫӑ чирӗ пирки тӗрӗслевсемпе сиплев йӗрки ҫинчен каласа параҫҫӗ.